Ya, selamat pagi dua, selamat berdapat lagi bauh atau dah ngan lagi segmen podcast Ja Ngupi moh ke ingan ngupi-ngupi de pagi ti. Ah, sekira alua ngupi dio. Ti atau kerakal ko you de serius dang pagi ti. Yeah. Okey, bersama roku Josh Martin. Dua aku DJ Philo dan pagi ti dan onu iti onu iti ya Josh ya. Jak ngupi episod sendekali iti ada ria krakar-krakar pasal nanya adat bidia. Adat asal atau bidia. Ya. Saja atau dang zaman moden adin adat iti dek to tapo direk komputer lah. Mesti to rek imba. Eh. Sa yo sekawat apabila generasi de bauh tiap sodi tapo ninggak mungkin adat asal atau budaya nak uha. Betul. Saya di aboh nanya sekawat tu memang ngobo jaga ne tia sija ne bila-bila masa sija. Ya, saya demo yap lah. Betul. Ah, saya demo yap. Walaupun joman nanti dak pandang joman teknologi, joman de kena de nyong trinyu tongan yang sija ya Josh. Ya, trinyu. Nyok je, nyok. Ah, nya sija kena pak atau mak komutra adat asal tu, ama metah adat asal tu bidaya. De memang tu mesti jaga saona-ona te dia sijak pun puan puan nai sinabi dia puan adat te waki. Jadi dalam pagi ti ya dan onu ti ya atau lagi dua orang tetamu ya Josh ya. Yeno tetamu te dua orang iti te bersama dua wakil Desa Persatuan Pewaris Adat Asar Singai Bau. Ya, ataupun Pak As. Pak As. Ya. Okay, selamat pagi. Selamat pagi. Okey, dan ini dia ada ogi bersama dua Puan Jenny anak Tama. Okey, the dikan lagi eno Puan Nini anak Raya. Ya, puan. Ha, muti eno the Pak As. Dia te riak berkenalan dia ya. Josh dua orang tetamu tu iti dia Puan ni Puan Jenny. Aku Puan Jenny anak Tama, asal aku suak kupu atas lah. Jadi kudu tian dengan dua persatuan itu. Kai start join persatuan itu aku lah dang sowa 2022. Jadi waki dua puan ini. Aku Nini, aku suak kupu Segong. Segong. Jadi mekudu tian dengan dua persatuan. Aku dua Pak Asiti memorat dua sowa itu lah nya dua sowa lah nya start aku sowa start sowa 20 20 taruh 20 taruh 24 25 kambing tu sowa ke taruh. Jadi terpandang Pak Asiti ya, ia memang jaga betul-betul ataupun ima adat asal dia bisingai je. Amo tu bisingai lah. Okey, jadi ini jawatan dengan dang ini persatuan teh ini sebenarnya. Aku sebagai bendahari. Aku setiausaha persatuan lah. Oh. Okey. Jadi rahan ada sekian lah sebab totunya disopakkan ni rahan ada puan objektif dikakat Pak As itu. Dapat dengan orang. Oh, objektif persatuan itu ngan teda adat asal te di moyap goda atau puan oni mun keaslian pikokas atau bisingai lah. Ini ruban nangkoi hogi naik persatuan itu. Jadi buat kira koda ahli-ahli ya, osi de layak murid jadi ahli persatuan Pak As ni. Oh, nya ada layak murid ahli persatuan itu adalah untuk bisingai. Bisingai sija. Bisingai sija. Kiranya ada hybrid soto lah koda bisingai koda asal mix dapat ke? Ya lebih kurang ni lah asal dia oge ni so pingoma ni so pingoma bisingai ya dapat murid ya join. Okey. Okey, atau puan nang ya denangnya buran semengni iti Pak As oge ngatur ni bengkel. Bengkel pikokas asar bisingai. Jadi otoria puan ya otoria kakak pasar denangnya bengkel iti desen puan Jenny dua puan ini dapat ingan tanen kuduan buran bengkel ti bongatur dua daki topat bengkel ti bongatur. Bengkel iti obo ngatur dang sumeng rima dua sumeng muang bulan November 2025 bitopat dang kupu daun singai. Danu dah kena bengkel iti. Tu kupu daun. Kupu daun. Okey. Jadi tujuan bengkel tu pengatur? Tujuan ngan ke dia pitanga dua ngajar watki cara dua sobut oni mun bitik pikokas atau bisingai, koda ngan adin bogo barang de fashion, nak fashion de bau-bau barang de modern, cuma koda atau bisingai ti atau biga besapur bentuk pakaian te selalu bi mako eno ti atau koda atau bisingai identiti te mo makin moyap de tepuan oni mun ti dite da asli. Ino tujuan ke nai. Jadi osika de lia kira tanon lah pasal pakaian de sebenar atau bisingai. Ada mokat sina te osi. De masa ino ogi taruh orang felicitator pengerusi koi Edik Ngupel, depku dua moko ino Encik Raya. Ke taruh iti ada orang nudu peserta dang bengkel ino ti pasal pakaian demuti. Jadi mungkin nya sopak ni ada biminat repuan pasal bengkel ti waki register. Ogi asalnya ria suat dang bengkel iti ingan dapat register, ogi de send ke dang FB no ingan dapat scan QR code dano ataupun ingan dapat sejak WhatsApp aku lah. Dang nomor 0 ni taruh ni moi 0 2 moi nom ni. Okey. Facebook ingan Facebook ko ni deh. Jennifer Jen. Jennifer Jen. You know, Facebook senpas siti ogi. Facebook senpas ogi. Okey. Karik pakai adan punuk ra. Persatuan Pewaris Adat Asar. Adat Asar. Okey. Okey, nya aku bisa nang nya ada biminat dapat WhatsApp kang nomor dogi bosobut da Puan Jenny TTA ataupun ingat dapat di ke Facebook ya. Facebook. Okey, jadi nyebut pasal bengkel gitu ya. Sebab persatuan Pak As gitu ya. Ialah senyap singai. Jadi bengkel ti waki agi kaya sebisingai ke saja ataupun mungkin ogi nya ada luar ada berminat dan lepuan pakaian mungkin pun pimakai bara bisingai dia asal lah dapat suhak kan nya luar. Dapat dialu-alukan. Idah ke buka sok bisingai saja ke buka susua nudu susuanya ada berminat dapat suak do koi dang bengkel itu. Ogi bayar ke suak bengkel? Ogi. Kudu. Moi RM10. Moi RM10. Okey. Bengkel tu kudu tu? Kira 2 honor lah. 2 honor. Semung 5 dah semung 6. Sepagi nak singumi. Kira pukul moi nak pukul 4. Anu minggu pukul moi nak pukul ni atino. Ogi tema kah? Ogi tema. Ni tema ya. Tema. Ayo. Tema mak kaya pikokas asar te. Jadi ini kudu orangnya ada niat ingan ataupun peserta ada niat ingan suat dang bengkel sendekali ti. The target koi dekali ti ke meet 50 orang lah. 50 orang sebab ya bengkel mungkin tiap akan bagi kepada kumpulan yang kecil lah untuk cara ia belajar ataupun cara ia naik barang demuti. Ke hogi toban bahan-bahan lah. Barang munuk perlu toban bahan ke ni? Dep di suak bengkel demuti dapat ke toban barang depa, toban bahan depa. Dan uti atau sama belajar waki caranya naik sebab caranya naik ke demuti nah memang merumitkan. Cara naik ni maksudnya dia naik ngan aksesori demuti. Cara naik aksesori demuti, naik pangyah demuti. Kodak demuti pakai kupuk ngan porik ngan rawai. Naik somen. Ogi den. Ogi den. So barang demuti ogi aden. Tatu jalan repuan lah dalam bengkel ti onik aktiviti lagi abonai dalam bengkel itu. Ide mungkin sina je ataupun mungkin lagi demonstrasi ke what ke? Untuk pengisian. Ya, pengisian bengkel. Kau lagi naik dua. Ni mesti lagi pengenalan. Pengenalan ni noh tia kau akan ceritakan mungkin pasal sejarah pakaian waki ya ponai munki waki ya ponai muniti. Jadi oni maksud sebab setiap Warna dan pemakaian itu ia ogi maksud tersendiri, ogi makna lah. Jadi ino dari tanannya do peserta dia sebelum koi mula kepada sesi seterusnya, iaitu naik latihan amali lah. Kau dak nang ya detik ya ngajar waki ya ngiit kau dak ngan duit demuti wakinya no bek duit ino wakinya nai manek ino, sebab kau dak nang panggil itikan kau dak auto bidoya biasa untuk yang ningat ya pakai panggil dia biasa domu ogi warna merah, ogi de biria, ogi de sia, ogi nya kreativiti lah, ogi nya de kreatif ya tambah, tapi tu bisingai otot lebih unik sebab otot muniti mana. Jadi itu disuaknya ponai-nai. Jadi itu dari petangga koi saknya ponai. Lebih-lebih lagi nya ada biasa naik craft, ya biasa naik manek de ruket de biasa. Pak itu disuaknya ponai-nai. Jadi inoh dari perkenal koi saknya ada pengusaha manek de muti. Ya dapat naik de asli yang tu bisingai. Itu bisingai. Sebab itu sebenarnya keunikan untuk bisingai. Dari segi aksesori. Oh, bidaya bukan doi ada pakai doi menino. Ya dia seorang sapur. Ya bersapur dia. So itu ori ya ke? Ya. Ori ya. Jadi biasa kada panggil teh. Masanya pakai sebabnya dia seorang sebarang pakai sebarang onur. Ya, sebarang onur. Jadi sindiaknya patut pakai panggil teh. Nya patut pakai panggil itu aku nak koi bisingai ra. Masa nya bigawia sija. De pingoma te de uhna. Dayung Boris. Dayung Boris. Nya ada pakai panggil itu nah Dayung Boris. Koda de adin atia atau modern de harus tu pakai wat itu sebab me ide de oni bitak koda te pingoma te de muti. Oh, misal kata pergi dinner kau ni ke ataupun pergi majlis ni nanya rami-rami de macam pergi pakai baju buat titik. Dapatnya pakai. Dapat pakai. Jadi roti pakai panggil ti dayung saja ke ataupun dari pun pakai. Oh, untuk bisingai, untuk otot bisingai dayung saja. Dayung saja. Sebab adin ku ningga besapur ni pakai. Besapur. Ya, ini orang dia nanya modern. Aku tu dari mungkin dari doi. Dari ti bisingai doi. Doi dari bisingai. Okey, terapan ya. Adakah itu bengkel dah semua sekali dengan gatur? Bengkel Pikokas ni asal. Itu bengkel kali kedua tiap. Kali ke ni Saudi siri ke ni ogi ke kehnai dang bulan Jun, nuam bulan Jun 2025 dang botang Romin Bareng. Mungkin mun sambutan masa ini. Sambutan lah ogi menggalakkan. Ni peserta yang nak sok ki nak sen singai sejak ke masa itu peserta koi nak sok singai dia bersapura kada bersapur dengan beliau ni. Okey. Jadi lepas bengkel ini kiranya nang yang mau berjaya mengatur muka ada dengan ngatur lagi bengkel kedua lagi kali kedua. Okey, terfikir ringan cukup ke dua onu bengkel itu yang mengatur? So boga de perlu nyari puan so dengan nang color ti ya orok makna ni kan. The dua hon ti cukup sebab kehakan nai kehakan ogi nai siri ya. Itu siri kedua. Jadi itu bukan the itu bukan itu bukan first and the last. Kali itu kehakan orang kan pasal kokas bidoyah dayung untuk dayung kini puan siri de akan datang ke pakai untuk dari ke. Dari de dayung satnya puan dia. Jadi sama-sama lah kada dari peserta suak mulut dalam bengkel ti mungkin belajar pasal api makai tung dayung. Jadi anu bokor lagi tiap pemakai tung dari. Sama-sama belajar. Ya, sama-sama belajar. Kipan lagi aktiviti de ni nanya menarik dalam bengkel itu de kira nang special dogi ngang ngatur dalam bengkel itu dia. Di aktiviti ya, kau akan naik demonstrasi ke? Pakainya caranya pakai, pakainya pakai pakaian muti sebab kodaknya pakai aksesori itu kan ia hogi aturan apa? Ia hogi aturan. Ia hogi ki dia, ia hogi lapisan, itu dia lapisan. Caranya pakailah lebih kepada cara pemakaian. Lebih kepada cara pemakaian. Sebab oginya ada pakai. De adin lah bojuh itu nah seratang itu kuda luar. Pak dan nuna sebenarnya memang ke dalam. Oh, okey. Wah, kita ya tak. Ya mesti tak in, ya mesti tak in. Oh, ya tak in. Asa ingan asa teda ya kuda luar. Aksesori tu mutik dek tonga. Ya mesti kuda dalam, ya ya akan tonga susu aksesoris tu mutik. Oh. Kuda tu puan ini nu tak in ke? Tak in, mesti tak in. Sebab pakaian bidayuh Singai ti unik. Ia hogi dayung boris sekaku pakaian. Ia hogi sine boris sekaku pakaian. Ia hogi pinginang kaku pakaian. Ia hogi dayung degituang omoret ria boris kaku pakaian. Jadi do duiti. Oni de pakaian de pakai ngan dah. Kau dak de pakai aku do nuiti pakaian untuk sine boris. Sine boris. Dia itu pinginang. Pinginang ya aksesori ya. Kurang sida. Kurang sida. Pak oni dia bunga ini memang khas untuknya ada pinginang kan kan? Bunga ini corak bunga. Itu dia di oni re itu optional lah. Optional. Sebab akannya pingomanya ya biasa biasa saja. Mungkin kada aku ane puan gara. Oni dinang ya pinginang sebenarnya. Oh, pinginang. Pinginang itu nah walaupun ia macam walaupun pikokasah kurang aksesoris pak ia macam fungsi doras. Fungsi lebih berkuasa. Sebab pinginang kan ia hogi dayung boris, hogi sino boris. Asalnya abigawia simutur sino boris maad. Maad jiko tungoh ino moko ino te ia akan mun kedau. Biasa teningaknya agak nguguh nya simutur. Ia akan berujuk de. Ya. Nyan muti akan slow-slow guru pinginang itih reti ada ria odi. Yup kojitnya demuti daknya demuti mokat. Terus mungi ya. Ya. Gyogi ra ya adat no. Adin madoy retaknya nai sebab madoy. Sebab adin bogoknya banyak pun nya replika. Ya demonstrasi. Ya kodak lebih kepada gimmick sajalah. Usahanya buat saja. Kodak teringat hati ya headgear dia pakai puan. Dari sekian kerja ya. Headgear dia pakai puan ni dia nini do pancen ni ti ken mun dah. Oh ni beza. Betul. Iti bojuh. Bojuh iti nah dia pakai sine boris, dua dayung boris. Sija. Sija. Itih pinginang. Pinginang en omun itih. Sebaik ni puno. Ya, puno. Oh. Desa Bisapur. Desa Bisapur. Ino kenang yoh unik. Setiapnya ada gen, nya ada ni kodak sine boris itih yoh hogi pakaian depa. Dayung boris hogi pakaian depa. Nya ada gituang ria moret boris ogi pakaian depa. Jadi tu ningga okon-okon ada kada ko ih kira bro ih lah. Yo pakai sepihan topi no. Topi lebih kurang kada pinginang teh. Yo ingat lagi pakai kain, pakai baju lah. Yo. Oni ya pernah okon-okonnya sebab tung bro ih su asama. Ya, oni pakai burang tu lah, burang. Ni beza dua. Ni bidaya de boken. Ya. Bisingai teh. Bisingai teh beza na sebab muniti ra pakaian de en pingoma tu pakai de uhona. Kodat ti brois na de ketupuan oni wat oni cara pingoma de uhon. Sebab itu memang pikokasnya de boris. Sebab itu pikokas ennya ada boris. Pak asal macam kodak aku ran ni dia odi ke majlis lah. Dapat lah aku pakai wat iti. Dapat dapat. Inolah koi nai bengkel iti. Saknya puan, saknya ponai pakai barang iti. Nang oni mun ti bisingai. Oni mun ti bijagai. Tino. Sadep sapur. Sadep sapur. Pakai itu bisingai tu ada saya nang aku dia pakai barang bisingai. Nya meninga oh mun tu bisingai. Pakai tu bisingai. Oh. Asal aku nai ni dia baju ra pi makai. Aku pakai the boken. The boken ra. Pak datik ku baju sen ke ya. Oh, seun ya. Pakai segala ya otentik lagi. Asli lagi. Pakai dengan itu. Sebab dia terdapat Dia nang desen munino mak pakai ya dek terdapat ini no bi. Kecuali bamule murat petanding kumanggawai. Kumanggawai mesti boleh pakai original lah. Asalnya murat bitanding, contoh murat bitanding nang bitanding dayung skora. Sebab dayung skora muti na bitanding muti na bege ge intajo obe. Asal nang dayung skora, biasa lah dayung skora ni muna. Sebab asal nang bitanding pikokas bisingai nya. Puat nyerah ni muna. Ujung-ujung sungi ti meparik kining doi kusaka liburan sungi ti koru pak masih gah ku dapat idip mulusnya mah dapat ninggal sekat beten onu pijawa dasan sungi ti. Tiposi mu kaina tiposi ku bakuna mu medoi itu dapin sungi dekutoi ti sodia. Aku lah seruang. Aduh, madih ku deparing sangon. Mun dayung skora dang suak sungi da toru niki. Wah, jobeng nyam ku demo ni abarmu. Abar ku pagu. Aku jobeng ke demo. Ninga mu posi sungi yang tak ti meparik kini. Mesti agi manusia ada mengun dobrosi ya. Medoi tas barang netoran uras. Ninga mu posi tong-tong koyu pun memboga getumu tia. Ya. Otak mendapur nangui katikani berajah dang osah at koyuh dua batu disah tiap terjerak nirat de pesok plastik yo. Yoroh, aku harap manusia dia tutup jaga sunyi ti saat bukan sejam rosia miti. Adu-adu, ya, pasti ya. Yo, setuju. Sunyi ti boriate asal brosi ataupun dapat gepopah. Jagalah sunyi, jagalah pengidip. Setiap koyuh de idip, ogi selita odopa. Influenza ialah ni bahasa onam de mudah berjakit de penyebab da virus de nyorang orang maseng manusia. Nya de mudah berjakit iti ialah ona kopet, nya nyoma sine de bitia, do nya ada sinek nya a de berjakit. Nya ada berjakit ria sai kowek do moket. Ia pun ria noman ba amonam do sungo. Nya ada berjakit mesti rikas obat-obat berubat do ngoji sebaya so doktor. Asa odi ketopat teboganya a, pakai dah tutunung do boba. Ruasa nino, arit nutunung do boba sekira bikasi mami atongan pakai sabun. Robi paguragi, resijak debori, manubat, dogonan, riak pari pagu, koda biasa. Patutnya ya, ni pikokas ni pakaian itu ya Josh ya. Yeah. Semua terbanding de saru terninga itu robih color ia pakai bidia do silver saja. Ya. Yeah. Semua terningat bila boken ni ogi color sia ogi bidia ogi ni color gold. Ya, gold. Memang betul. Bisingai dia pakai gold nak kah? Doi. Color saya. Bisingai ia pakai songet, biriah budak. Pri puruk persen ia pakai moniti. Asal mungkin lagi color sia. Sia itu. Sedangkan kodak itih na, akan ingat ingat pikokas boker. Iya. Ia boga ni lapisan renda sampai na gitu. Ti bisingai ia doi sekiawat tino. Ti bisingai. Ti bisingai lewat iti duit. Asalnya gan ni langkah asalnya randa dua langkah. Ino. Ya ogi signifikan kan ino langkah duit siling no. Ogi signifikan. Langkah duit siling iti banyak dak wat itih na. Asai ngan dak duit siling ngan bijuo ya dek deeng ah. Ko dak ti sumuk te de uhon ra pingoma te de uhon. Ingan mesti ngan dak ya brandek an initi ingan pono ya akan ogi deeng ah. Kada pakaian iban ke ataupun ini ke yogi gerundung. Dek pakai gerundung ke okey ataupun atau bisingai dek pakai gerundung. Kurang te pakai gerundung. Pak Ogi ke? Pak Ogi tujuh tu pakai gerunung. Koda demuti atau pakai gerunung ra mak tenang dep dia pakai. Memang tu dipakai Pak untuk yang tertentu sejarah tegan gerunung dang. Jadi ada sekian depan ini dia dan bengkel dia depan ini oni the fokus dengan ani masa bengkel dia ni duduk bara peserta the memang dengan main point dengan dia main point kau tak ada masa sebut kau dah tiara main point kau mesti kau akan perkenalkan boju dua panggil dua aksesori dia boken. Sebab inoh sebenarnya ada elemen-elemen unik dang pikokas bisingai. Jadi inoh lah fokus lah kau akan menerangkan ingin penerangan tentang itu. Jadi kat masa bengkel dia latihan amali inoh ga yang akan diajarlah kepada peserta-peserta. Jadi repan ya Pak Asiti memang ya betul-betul dia jaga ataupun ima warisan atau budaya bisingai itu. Jadi mungkin sebagai ahli Pak Asiti ogi cabaran ke dia ogi ngangi jawin selama dengan denangnya ingin naik bengkel de kedai itu untuk para peserta. Ogi ada cabaran. Cabaran memang ogi lah. Memang ogi cabaran. Adin zaman temu moden, zaman IT. Zaman adat gawi tu medoi bogenya amur Kristian penedahan dua pasal kokeh demuti medoi retia doi nyari kaya so ino kaya suat depa dia mit pakai pakaian de sonang sija sonang maksud aku na sonang na dia pakai wat demuti rasuk pakai tuku sek sija mungkin di sonang be kidogi tambahan ada adin tu na fashion makin bogo makin bitama acaranya ngubah pikokas demuti lah kake birang kake barang iti ida ditejaga ida ditekaya ida dite magah memang akan lenyap atinu sejarah. Ini rubat ngan koi persatuan paas nai wat demuti lah ngan tekidip ngan tekaya ngan tekakat barang asal te bisingai. Pakai dalam fikir aku lah ada gedapo dre nyalah bara generasi bak uadin apabila ia pakai pakaian dia besapul gaul sebab padin tu ningga bisingai pun okey gah kawin dunya sok serian. Jadi tu sedua-dua pengombat itu atau tu iran pakai teban-teban cara pakaian sehingga teban. Jadi berarti bawa sapul okey ke Pak As akan nilainya ngajar nang mesti pakai muntih. Okey, saatnya ada hybrid muntih. Ini untuk memang kita koi akan tanen nang itu sebenarnya asal tapi doi kita dapat dia kirangin paksaan ya mesti pakai minus sebab walaupunnya kawin campur. Yeah. Mungkin di onak pakai meniti. Di onak dapat pakai the moon the boken lah tapi saya puan sendua jadi memang dah terdapat nang kawat nak ia mesti monino lah tapi dapat toleransi lah sendua pun pakainya ke. Kau dah baju ni dia tradisional bila boken dia dapat ia mesti tuck in ke bisingai tidak ada tuck in. Nuna kepada depnya demuno. Sebab tebisingai en tuck in. Nuna nyoma nuna de pingoma te de memang menino. Inura ruban ngante galakkan danya suat nek bengkel ngan nyere ninga oni mun gamal pingoma te de kayakan ogi ngin gamar roma munu danya ninga oni mun pakaian asal pingoma te de di dia de Okey, jadi itu lagi penyikian kira serius lah. Otok dalam zaman dengan abad ke-20, tiap zaman ada zaman IT nya nang lah. Zaman moden, kadang nang TN ada kawin campur soal. Sekian akuran sekian pemikiran lah pasal duman Pak As titik saan peraku pakaian asal atau budaya amot bersingai nudu generasi bauh sebab padin bogok generasi tu ia kurang nipuan kurang nipuan dia juga kepakai masa gawia masa gawia guna pakai je dia kisah ti botol ke sarang jadi ni nang Duman paas lah bagi pemikiran lah. Ani dah patut paas nai. Saan le gorak generasi muda adin da rindu do nyayang pikayan asal te. Sebab dia mesti ada gawia saja ataupun function yo mesti le imba da pikira oh muntih mempikayan budaya. Amat tersingai lah. Ino sebenarnya ino terpulang kepada individu sebab otak dan paas otak ingin pengetahuan dan kesedaran saya puan, tapi inisiatif ino untuk memperkenalkan ataupun dak saknya puan mungkin bahasa terpulang daripada individu ino. Jadi kalau ia rasa nang ia hogi rasa sense of belonging, ia rasa ada oh iti pikokas aku mesti pakai saknya puan iti mun pikokas koi. Jadi sebab ini mesti mula sendep tabah. Sebab otak mesti promote budaya otak dep dunia boken bagi aku lah. Okey, ini puan ini do puan Jenny okey sobat pasar warna ataupun bitik ataupun corak demuti ogi maksud de masing-masing. Jadi puan sen puan ya dapat ingan orang itu de pakai ngan muti corak ni maksud color warna ni maksud de. Okey. Kodak warna songget itu nah. Warna songget itu uhon nah muniti sejak color dogi. Color dogi de uhon nah pingomata nah muniti jo. Kodak warna songget de muti nah kesempurnaan yohogi maksud era koi jake tamah maksud sija kesempurnaan yogi tegas doh kuat. Kotak kala biria ya berarti ya berani terukum ni otit naik roja dua berusaha. Kotak warna budak itu dia nampak tenang, kedamaian, dua kesucian. Itu taruh warna. Taruh warna. Aku pikir baju kalau songot kan kan yang nak uat tukang ngati ketoya ke kerajaan di bu tolu kok is demono pun boleh jadi juga lah. Pak U aku rasakan lagi bojo. Iya dah. U kan lagi bojo kan. Yo betul kan muna. Pingoma te de uhana. Adin tia atau mau pakai songet. Pingoma te de uhana ya pakai baju biasa saja. Baju biasa saja. Pada unik ke dan pergi makan tak singgah itu aku suka dengan headgear. Ya. Ya pakai ya kan pakai baju. Pensel kat tino bukan dia piat lagi. Ya piat lagi. Sebab itin lah adit lah boga lah. Memang boganya ada pone pakai okey ya dia pone dia pasang okey nya pasang. Okey nya pakai en ah. Jaka totu ganya bogoran puan le onisi mana signifikan le. Bojuh te sebab totu yogi guna lah dia ya jadi ni perkara ada biasa dayung boleh mungkin yogi guna ya pakai lah dah tongraan kenyapuan lah roti ya ataupun ini guna sebenarnya dayung bojuh itu nah untuk dayung Boris ya dapat pakai sejagin seratang ahoni ya sobat bojuh itu memang style kodak seratang. Untuknya sebelum ia kodaknya agak merut si motor, ia mau ia akan pakai teh. Moko ino ia mau buka. Dai borut bak lah. Dai moko ia mau buka gan ke bak asa ia merik maad si motor, asa ia mai pono si motor. Ino kira 2 in 1. 2 in 1, 2 in 1. Ya lebih kurang kada atung dari pakai burang tu semua, pakai ni lah harap ni lah bukan imam no. Sebab no mau kira dari tempat solena apa, jadi mana dibak aja. Ya. Sebab pingoma tu memangnya ada simple sejak bi. Ya simple. Aku okey ke ninga headgear de muniti no na. Tu dite ke? Ino seraung. Seraung. Ino seraung. Bisingai ga? Tu bisingai ga. Seraung ino antara nyaa dari gitong area murid belajar jagin dayung Boris. Nyaa dari gitong umur training reh nyaman lah. Training lah. Ya. Tu bidaya boken dai pakai no ra. Bidaya de boken oge ga? Oge ga. Pasal ko ni. Oge de biria ya. Oge de biria, oge de budak. Kadang ngena te do. Tung de pakai ngan te. Ya sino tung sino Boris. Yo. Jadi tung ni no sino kira Nyada dayung boris mungkin. Dayung boris. Okey, perbezaan sino boris do dayung boris. Dayung boris ya pakai ya gahitih. Pak jek ni sejak de skip pernah ya dek pakai somen. Dek pakai somen. Dayung boris ya dek pakai somen. Sino boris ya memang ya hogi somen, hogi niti, hogi pangia, hogi pakai kupong nemuti, moko itu hogi serapai. Itu sino boris. Jadi beza jokan ini aja lah sombon aja. Sino boris dua dayung boris jek beza itu sejak. Bab adin asal ini ngak suaknya pakai itu. Jadi sino boris. Suak jagin sino boris. Jadi harapan desen Puan Nini ya, the kiri dengan selama itu dari segi aksesori the okey terningat the depan dia antara dari dua dayung the ki the susah dua jarangnya ningat adin joman adin. Adin the jarangnya kirinya pakai panggih lah. Sebabnya saru pakai ino biasa sih the biasa domo ino. Pak panggih itu memang doiknya kirinya saru pakai ya. Ini sebab ino iti ra koe nai bengkel iti ria petangga do nya ada boken nang iti sebenar aksesori yang unik lah bagi bisingai yang perlu water ketengahkan saknya puan saknya ninga oh iti puannya puan nang bisingai sebab adin selalu pakai ada panggil ada biasa na sejak pada domo jualnya pasar. Sebab itu doiknya ogi doiknya jual di pasar. Mungkin sudah pas bengkel ti mungkin ogi lah. Ya. Inurah kegalakan daknya bogo-bogo suak dak yo puan okey caranya nai. Moko eno ya dapat nai tidak apa. Walaupun dia nai untuk jualan, dapat nai untuk tidaknya. Selain panggil itu ogi kena dapatkan tubuh. Ya. Okey, jadi tu ningat kain daging dengan taban dan set ada pagi tu. Kedua ni dah berbunga lah. Ani roti ri. Ya, ani nu ya. Dah budak ni mau ge dah denik lah. Itu dah nangnya borang. Itu dah pakai dari. Itu dah pakai dari penyigar. Kodaknya ada naik adat dia pakai itu lah. Pak itu biasa penyigar, dia pakai penyigar. Jadi ada nyigar dia pakai itu. Jadi untuk yang batik itu, untuk batik itu nya ada menyigar, ada moi sawak, moka yesen pakai itu dia. Tetapi itu asalnya naik adat lah. Tapi sekiranya ingin dia pakai untuk event, dia kodak dinner ke, ni tapi sebab ingin dia pitangga identiti kan. Seetnya pakai itu. Itu disarah. Tapi masanya naik adat asal dengan penyigar sejak yang pakai itu lah. Pakai itu. Betul yogi cara. Ogi caranya pakai inu akan ke petangga masa bengkel. Ogi caranya pakai ya. Dia dapat demonstrasi. Ya, dapat demonstrasi. So itu ogi caranya pakai ya. Itu disuatnya pakai sebab inu adin asal dengan ingat kebiasaan. Nyaga suka pakai tanjak sebab ia sonang sek sejak. Sebab itu ia batang rumit, ia mesti ogi taktik-taktiknya paranya pakai ya. Pusing lagi taktiknya pusing. Lagi taktiknya ikat di belakang. Kodak bekas kupong pun dah terjarang ke kirina. Dia pakai pun jarang. Memang jarang. Itu memang pusaka doh. Pusaka. Ya. Itu biasanya pakai itu dua itu sejak. Biasanya pakai itih bekai kupung biasa. Dua bekai kupung abun inya. Itih bekai kupung abun. Ada dua teh biasanya pakai. Ya, memang dia jual di pasar sebab yogi ni lah. Bila-bila. Ya, itih memang dia jual. Tak itih atau dep tu nak kreativiti tu ternama. Pattern aduknya. Sebab atau nang bekai kupung, atau nang bekai kupung abun itu deh, adep ternama ha. So the ni itu the dau balik kasut dau ke. Itu. Bisa. Itu kah? Ino ni. Sama ke? De manek kah? Ada semua. Itu kah? Tidak jarang ni. Rawai. Rawai. Itu rawai. Sebab atau bisingai ya hogi porik, hogi bekai kupung, hogi rawai, bekai kupung abun. Ini dia sama je porik. Porik. Ini naik deknya ke? Ya. Dai jua ya. Doi. Itu sama. Sama. Sebab itu lah dengan bengkel itu dia saatnya puan dan nai. Itu memang akan ngai memang akan ngajar ogi cara ogi ke ngajar waki nya anai. Oh, pak bahan-bahan memang ogi dengan si dia lah. Ogi ke si dia. Pak asalnya doktornya dan tobat tu tobat ti depa seun ke. Sama-sama tu belajar danu. Asa kurang muna atau nambah tak lagi. Asa robih muna atau ngurangkan. Kau dah nai yang ada somu ni pun ada ni dia dia. Porik ngajar dengan kan yang ogi bahan ke dia. Ogi kayak kan sedia bahan. Memang untung lah. Ada bengkel ni. Aku mesti buat register. Suat dah. Jadi kan ni dia ada ogi ningat podcast kaidang unity rika-rika cak register ya sofa atau ni pihak Pak Asiti ya bukan sejak ngajar ringan wakil dan aksesori the kira nang rare ataupun limited edition. The limited edition ti banyak muti pun ogi gesi dia bahan. Ya. Memang untung. Sebab ni bengkel ti itu saja abo buka saan Besingai nyalual pendapat kesua. Betul. Kan ada ke Facebook Pak As. Sapuan saan bit penorang-penorang pasal bengkel itu mungkin boleh register. Nok sini ya dapat register tu. Tarikh tutup apa? Moi henuburan. Moi henuburan November. Dia tak tuwi lagi. Ya, dia tuwi lagi. Moi henuburan November. Jadi mak komut di ke Facebook Persatuan Pewaris Adat Asal Singai. Ya. Itu ya Pak As nanya. Jadi aku rasa Josh okey lagi penyikan je. Mungkin untuk dapat suak di kursus ke? Mungkin ni piobok si Bayu terkaku ya Josh ya harapan dengan pihak dengan lah kurap bengkel titia. Harapan semoga okey agaknya neg suak untuk bengkel kau lah sebab daripada bengkel itu dia kau mengharapkannya dan begitu ia akan dapat pengetahuan tentang pakaian. Jadi sebab aku saya nangnya ada join bengkel itu dia okey ganya ada tukang jahit, okey ganya ada bisnes manik. Dengan cara itu saya puan mungkin aksesori Besingai, saya dapat tambah lagi koleksi. Jadi dari segi ini ia akan dapat meningkatkan lagi sosioekonomi lah. Sebenarnya ini impact ekonomi yang kami harapkan lah, yang dapat turun masyarakat setempat dan juga selain daripada pengetahuan lah. Puan Jenny? Patinugoh ku arab nang bogo-bogo atau suaneg dang bengkel itu ida gerugi sebenarnya tenegna sebab bogo ge ilmu de belajar tentang masa ini. Memang boga lah, itu nyesai hidupnya rugi. Ilmu baru lah, dia dapat belajar di masa ini. Do Arab nang boga-boga daftar dengan otin de oni ikhlas atau sama-sama tu belajar oni de macam te dek puan sebelum itu atau belajar. Okey, jadi piobok sebelum atau kerakal pasal renoh tiada pasalnya ada buah ini tu ni buah target jadi peserta. Jadi saat bengkel itu tumpuan ataupun target partisipan lah OC grup so generasi ke so nya ada muda ke ataupun nya ada buah kada umur-umur kau itu. Kayak open saja. Target umur kayak open saja. Belia pun dapat. Osi-osi dia berminat. Osi-osi dia berminat. Oh nak opet pun dapat. Oh nak opet pun dapat. Andi bunuh dah digalakkan. Oh tergalakkan. Selain ni dia okey lagi. Oh, Obo kopi. Selain ni dia Pak Asiti selain dia adat asal ni naik bengkel pasal pikayan atau tidak. Ogi dia naik bengkel pasal jaga sina de bahasa de Bisingai ogi ka. Ogi ka. Ogi. Kehakan memang kehakan naik. Ide de masa adit le. Mungkin the next year akan ogi dang plan. Kena kira. Mungkin lagi aktiviti bukan lagi selain so iba Ada tadi iba batan asal ti mungkin lagi aktiviti bukan lagi selain sana. Okey. Adin ke jurah ke nai book. Bukan book pasal pakaian tradisional. You know lah. Tak adin jurah ke dalam proses. Book, pakaian, sina, mungkin main asal. Main asal. Memeh kenai ya. Bulan Julai. Bulan Julai ke nai bersama dua. Yo. Ke bersama ke nai bersama dua KKKM. Masa ini peserta sen bogep masam peringkat umur ke? Bogep masam peringkat umur di suam masa ini. Okey. Okey, bogep lagi dah. Okey, puan nogi lagi ni dia promote pakai video ke. Adin kan ya suka dengar video. Yo. Video obis ni platform untuk kodak media sosial tu muti lebih suka sama kodak Nina ajak kumpi dalam pagi tu. Ya. Sebabnya suka ni tepatnya suka Robi suka ni video de kodi-kodi de kodi-kodi umuno mungkin mun pakaian asal video ya singai. Jadi aku rasa pin kopi tu pun mau bawa ke Josh. Aku mau kaning ke sebenarnya mau kurang kopi. Manu pin kopi dah sini ya. Ya, atau nak kopi dia kurang. Kurang manisnya nang. Jadi aku rasa negatif sejarah jak ngupi dan oni itu Josh. Ya. Okey, jadi negatif sejarah atau kelakar dan program jak ngupi tu de pagi itu. Jadi harap ingat moh tapo de sukup penorang pasal bengkel pakai imba pakaian asal amot-amot budaya bersingai. Sama-sama atau puan mungkin mu pakaian bersingai, mungkin mun kadak tukoi, mungkin tung broi, mungkin tu berjagoi, mungkin tung bara nino ani tane bara selako sebab kira lagi kira ada kawasan bau kira kawasan bau dulu. Betul. Jadi ngan ino koi juga ayu terima kasih ngarun wifi dia koi juga terima kasih nudu puan Jenny, puan Dini desen Paas dan nanti mungkin nanya next segment ataupun lain kali mungkin lagi bengkel lagi atau mungkin lagi baru muti sempaas. Mungkin tu dapat naik live kah so bengkel. Mungkin. Mungkin. Jadi terima kasih hari ini ingan ada bersama dukai dan Jak Ngupi podcast wifi dia. Ya, ngupi dia tiap atau kelakar.